Ritang'ani amarieta ande Francis Amenya Nyandubi, Amenya Nyandubi na oyomo ase abarwaneri ba ekerogo ekiya gia ekerenyo, na rituko ria rero, na erituko toa togaendete goaka chikura, eywo buna inche omonyene nakorire, naba nabekire ekura yane, naende nare koboria abanto baminto abeke eward eye iga, ekero kende abare chinka abare ase chinchera, bangoyie ekera rituko nditeneini, egere baike toikere chinsa, tonyore omokoreri oyo oratokorere emeremo. Mbori ng'a eri tiriri esabari ntang'ani nkorigia obokoreri obo, na nonye nkoba nkoborigia, amatuko aetire igo nkobua ase chikura chinke. Omogoko one nori ng'a mono oyo tware kosinana ombua chikura echi, bono iga taiyo, igo mbwate abanto abageni. Igo ekero ngokerigereria koreng'ana na obokori na no na siasa yane, nigo mbwate oboremu ng'a monto taiyo obwenerete kombua. Mbuya mono.